Hello guys. No? Ron? Back to my YouTube channel, hingke tabuk khe yang kisa beraina phaijak do hingke. Thaisram hingke tamo hingke thaisram de. Abo chana thang tongo. Iko tainai ta khe rasta lama order sok phaijak. Tai kisa se. Tungku tongo. Takliya naidi tei alu mix. Ala se gorom lungi kanai kanai. Boni ali mita phai tongo no? Se era hirang se six pack, six pack. Tongthai pura satung bo kutung-ma hai se. Beraina bo se. Tam mone prai to. Satung bo kapra pura. Camera quality bo hamya. Robar aja. Bwskang kaisa tongo takla. Are bo view. Camera hamya do hai bai se khainai. Yang thaistem buphang bo kotorma. Iko longi tongi kanjak naidi bo khe. Bera khadi do. Iko buphang. Khadi ba. O se. Tabuk khe nainai khakpai direct malai sinai babai. Ai tongo. Naidi. Mwkhra khe kao mwkhra khe. Video rok se record khai bo swijak. Bo ka tong buphang. Tabuk khe. Oya khe tai masa tongo busuk. Ang khe yak ara kaja. Kwlai khe le waisa thwikha naidi basa kuchuk. Tai masa kawi tongo. Nini khe tongdoi. Aswk kwrwi belai ba. Mun sukrano. Buphang kama kama. Kolom suka naidi buphang kama se. Aswk mane satung kwpra hinkhe ba buphang rok kakha hinkhe. Haino kolomwi thangbaio. Okay. Ono kaka lungi kaka lungi. Sombai to ja borok kwmwng ma rwno. Hap phana game thwngni. Hit. Tep, tep khal chana. Sarana sele do. Hajran chagra sibo. Iko naidi mahang. Betha khe charana sele do. Hello guys, hingke tabuk, hingke tabuk vlog off khainai, hingke tabuk tei kisa pore video upload khainai. Bye bye. Like and share, subscribe.